Samelang so police station staff at tumahin pen arta ki jum risoi jang at tumaraki hormu ke cho tumaphan kiri tarli pasai kedeng pon. Ingdeng kep pen ingdeng kre hinia satlang nilip aha war pen kion duna tumana phan kar narni nang chitong dunet nang ji pusi all nilip youth sabai pu esterson tiso pen pachini pon. Karbi kurpho bikers sa mahang ke thekarni katalon pon. Kardon nili Abirta thanbang hi sami merli dik tharpi aprangsi northeast Karbi life ke langara doan aphan kardon pa jediklo kardon tangte pini prime time Abirta le angton pen arju konikha. Samelang so police station staff at tumahin pen arta ki jum risoi jang at tumaraki hormu ke cho tumaphan kiri tarli pasai kedeng pon. Jakong ni pai kre sir kebarni lakha krepli korkanthi constituency arlo samelang so police station staff at tumahin pen samelang so police station ke parlo dikruti mong arong arai ke do lang tengalong arnivang tarisoi jang atum langa chinglu ki jui dampu pen chelang no dak an hor ki jun lapen kangri kang krang pen langa chinglu kai ke ta pharoi si bang pharo hinian bang phu bang phiatum jasemet arta ki jumatum chibit me pin pen ajok la puson ke mopine ke sung pholok ji pen samelang so police station OC biplop da sahin pen chipatir pi ponsi staff atumpen pherangke tumpen chelang si adi malongan palidam taso por hot penangan riso tum horki jona tuma phan than pare kang si monon phi choklem klide ji phan OC biplop da sa hin pen than pare te kang la so pen horke jora kulara tum phanta rakio hormu pa jorje de ji phan ke bangji langar nila puson kangri kang krang pen arta ki jum risoi jang la pen horke jora kulat ington pon pe flote arona teng pen nep ingnang pon si arona teng pen ing sai ponang kok popusi than pachini te kang Karbi ang long den taghat pen Mizoram Hanse report Northeast Karbi live. Tangte pinya adun thu ar sigjit la pen akenang soda Abirta leno nang ton pen arju monikha. Ingdeng kep pen ingdeng kre hinia satlang nilip aha war pen kion duna tumana phan kar chobati felicitation arni nang chitong dunet nang ji pusi all nilip youth sabai pu esterson tiso pen pachini pon. Kebangji jakong ni pioneer ni choki hola high secondary school holalong kepada ponji felicitation come career guidance samayalong nilip ahawar arlopen kep lapen kre hinia satlang kiun duna tumbang sor ni nang chitong dun et nang ji pusi all nilip youth samay pu esterson tisopen pachini pon Pinpur damme nilip constituency aphan Karbi long Thomas council hem tunalong ningkan ingkoi soselo EMR pukepek pon peder jok ko an se kaching thuramo ke paprang dunang ji ma la so teng pen chikthur dun der sonlo Lasona por hutsita me nili barada tum me thang somar phan thek nang ji puma thasi kabor ya teng pen kedam tang kep la pen kre hiniang dengalong mesen pen satlang chipa unduna tum phan kebang ji jakong poni phai kre hiniar ni por phai kep apor pensi karcho mai paman ponpo Bangso karcho mayalong Dr. Ronjit Ronghang Principal Chuki Hola High Secondary School Bosun Rong Phar Principal Diopani College Bibison Rong P Principal Longmirjeng College Anparta Jackson Milik Access Officer Tumalo Hisar Poman Pen Nangche Tongdunji Pusi all nilip youth samay pu esterson tiso pen pachini pon Aprangsi nilitum all nilip youth ahin pen nangletum media abitum numhan akeropilo nangletum nilitum non la ni phain ko rahini pining ningkan surini rain ko ra thom aningkan HS lapen HSLC kiun sadlang kiun atum phan karchoji lapen career guidance program ki bija putha nang tum Abirta nang ke an pon apot lapen ke nang tum media hoi pen nilitum nilip arat phan ba nilip arisoi jang atum pining ningkan surini rain ko ra thom aningkan sadlang kiun atum anaphan nilitum all nilip yu dahin pen congratulations pilo pini nang tumang lu Pini ni tum kewang nang kok bangke non kewang ji ni phai ingkoi ra hini nilip ahawar along ada chukiola high school hol along nilitum HS lapen HSLC ki un sarlang ki un atuma phan karchu ponji lapen career guidance program ki BG laso puthaksi nang litum amidia hoipen nilip arada phan lapen Karbi long arat phan ke pachini ji nilitum non la bangso program ki biji phan ni tum chisik pon tanglo lasi non ni phara inko ra hini
laki ni tum kecesik pon megateng pen tum pecun da pecun pon po laki ni tum jese met kemang pon gelalo nilip alu pining ni tum reserve mission so ni tum che thek pon long lo athe people HS LC asalang sa tami pining ke mission an kan mang pen lang dam lo lipote pining HSLC ki una phai hadak dopega nilibarat nilitum data yan pen thek long lo la pen ke HS tami nilibalong isiwet ke du chukela higher secondary school hadak pen tami reserve mission sini tum thek pon long la sini tum all ni libyut ahin pen tum thang da lang dum phan kipidun oji poja kong ni tum thang da we thang na ta ke thek ave puwa phita min tum alang dum phan la puso nilibarat phan si nongnam ke me ke wan pia pon ni tum pini ning ka ching duk ji la phan sini tum ke mang pon la si ni phain ko ra hi ni ani bangke HSLC lapen HS ki untang ari soi janga tuman satame ni phain ko ra hi ni ani nang tum opportunity pen nang tum na chitong donik tha lapen ke labang so ani ni tum career guidance satame nang tum han biponji la si hala bangso career guidance along alhisar pui tum ke chuhang pondu alang like itum nilip along mate Karbi along degree holder ke ong naya bang phulo alang limen ke Dr. Ranjit Rongha non alang li chukela higher secondary school along principal siklem pon bom la se alang li phansi ni tum chief guest so hang pon lo la sonak tha do thulang buson rong phar alang li ke deopani college principal lo alang li phansi ni tum chopha pon lo alang li phanta la sonak tha bibison rong pi principal alang li satami longmir jeng a college dentaghat alang li phansa me tum chopha pon lo lasonak tha itum active social worker do ni tum niliba angkang aroma Mr. Jackson Milik alang like exist along officer lo lasi alang li phansa me tum chopha pon lo lasi labang suani ke ni tum ahin pen nang tum han students atum han felicitate claim choji la pukali felicitate ke abang putinda puklem bom dam bom puwai phida la suani ni tum project bangala lo je career guidance ki bp the osomatum metric pass tanglo higher secondary pass tanglo te question si kopiang deng ke chari si ki meji ba ko an ke chari na adi pinangji la hai chiteng ne that but kachini ni tum da do the people of parents atum lason guidance ka chipi on edat atum do pigana lasini tum thek se re ser atum hansi sorni chu pha ponlo lasi la sorni ke ni tum sai ke joy bala pu ne program dog jung jung ba nang tum matha the der nang tum la students atum bisi koi ke la sorni apor chipira wang pen la so career guidance puthak ke long pon pen nang tum akaya long ke chari pon pe me thek ji nang tum akaya long nang aprang along nang tum akaya prang long ko pine ke man pon thek ji phana to warlong pon ji puning the pen ra nang chitong don hur tha pusi ni tum media hoi pen chuning ri pon lo. Staff reporter Govind Tiso report, Northeast Karbi Live. Tangte pinya adun thu ar sigjit la pena kenang soda Abirta le nang tonpen arjumanik tha. Karbi kurpho bikers samahang ke thekarni katalon pon. Pai Krister kebarnia thak ar nam langpi mati apar diopania long Karbi kurpho bikers samahang ke thekarni katalon pon. Lason bangso mahang ke thekarni alom so apor chingwa chingsaya jai mexitame paman ponlo. Sonsi gulap son rong pi Karbi kurpho bikers samai phua hin pen si mai chari ponlo lapana lo hia man pen chikachitong dun vozaru club mai phulong riti mung lapen anparta Karbi kurpho bikers along klemra peratum chitong renti si kebang jiarni mesenjia phan penang an chethan chimung ponlo lapen pipot si Karbi kurpho bikers pom hang ke pathek nang kok lakin non obe kimiatum bike ke vek helmet ke dopet ji lapen drugs ke chotuma phan ke khang dun jia phan pusi pharang kyang no nang pachini dun Kadang pagi alo, ini tu Karbi kurpho riders group ahin pen, ningkan si panison te ketalon army along. Itu akhirang ke Karbi life la pen KN, anu sotum nangga cetong pun apot lang itu matame suruh pagi alo. Ini tu hek kedat setami Baikara hin pen tu pini an ke nikan si kicok lo si prang ke wang gilang hitambi anu sini tu with full uniform helmet laben keng op kadu gowi lo hedi with full uniform kadu gowi la kibi kiti ya tu hani tamben itu
an mun pon bompo patang pon bompo kuan sol Tani nalitum na bang so saying that pen nalitum rata pan ali ke pandang ason kopiki ason nalitum mahin tan kecil abdun long ma. last time itu tum awareness deng pon lo ala drugs awareness ahin lo tadi cerap itu tuh lo tapi aku akhirnya society ya lo tapi cerap itu tuh itu Jet kibai. jet KYF kalau ta juni kami la pulo itu cerap itu tuh lo season kilam pen jengok itu apa lo ancol lah Nalitum ke bang cilang ani pan ke nalitum ayam pen kopiki dulu. ayam ke la pulo aduh kok itu kan lalu ham pun bom patang pon bom lalu itu tega som an ke dan aku milihin pen kadu kok lah bikers ani hang aku main kami nangkat cirap nangkat itu dun kukusin itu kami joning wila Karbi yang long japra lang sopen Agustin rong pa report Northeast Karbi Live. Tang pini prime time Abirta lapuan si kang toniklo kadu kawe phanta kurbang thu lapen to me thakme kardom.